Aga mulle tavaliselt selle filmikese kohta on meeldinud öelda, et see oli nagu dokumentaalfilm minu elust. Et joonistanud olen ma nii kaua, kuni mäletan, aga põhjalikumalt sattusin sellega tegelema, kui aasta 2007 Austraalias veetsin. Ja sealt tagasi tulles oli mul 5-6 täis joonistatud kaustikut. Ja Eestis tagasi olla juhtus see, et ma hakkasin elektroonilise muusika üritustel visuaale tegema. Ehk siis bändidele ja esinejatele taustaks pilte näitama. Ja kui ma alguses näitasin ainult joonistusi ja samas ma tegelen ka fotograafiga, et siis ükskord said mu joonistatud tegelased ja fotod mu arvutis ühiseks maailmaks. Ja sellestas peale ma ei olegi neid taustamaailmu ise väga palju joonistanud, vaid just kasutanud neid loodusfotosid. Ja ma arvan, et need mu tegelased sobivad sinna väga hästi. Et siis üks asi viib teisteni. Ja mingi hetk mul tuli mõte, et teeks kleepekaid ja siis ma printisin neid. Et kuna mul endale meeldib reisida, siis niimoodi saavad ka mu tegelased palju lihtsamini reisida. Ja siis mingi hetk ma hakkasin CD-trükki tegema, et igasugused bluusid. Ja ükskord tahtis sõbranna, et ma talle sünnipäevaks helkuri teeksin. Ja sellest peale ma olen neid hästi palju juba teinud. Ja ükskord vaatasin, et need kingad on liiga valged, et teeks natuke kirjumaks. Ja nii nad said mustrilisemaks. Ja kui mõnikord on mingid tähtajad või mingid tegemised, mida on kindlasti vaja ära teha, siis alati tuleb mingi veel parem idee, mida teha. Et siis ma tegin sellise jänesa. Ja vahest teen ka seinamaale, nii sisse kui välja. Et niimoodi ma seda maailma loon, et võtan pliiatsi kätte ja lasen seal mööda paperit libiseda. Mõnikord on mul mõned konkreetsemad ideed ja plaanid, mida joonistada, aga üldiselt ma soovin väljendada ainult ühte asja. Sellist mõnusat helguse tunnet. Ja igal erineval võimalikul moel, et ma pidevalt otsin uusi võimalusi, kuidas seda väljendada. Ja siin siis mõned näited sellest. Et ehk siis ma soovin luua sellist maailma, kus ma ise olla tahan. Et, ja kui ma olen mõne sellise pildi jälle valmis saanud, siis mulle meeldib ette kujutada seda nagu, et kuidas on, kui see ongi nagu päriselt nii, et kui see tegelane jalutaski seal pargis ringi või siis seal aasa peal. Kuna igapäevaelus ja meedias tuleb ette uudised ja olukordi, mis ei ole just kuigi meeltmööda ja on lausa negatiivsed, siis sellepärast ma olengi otsustanud, et ma ei hakka seda ka kunstlikult juurde looma, et isegi mitte paperi peal. Et ma arvan, et isegi kurjemad sorti pildid, mis nagu sahtlisse joonistad ja mida keegi teine kunagi ei näeks, et see mõjutab kogu olemasolemat vibratsiooni, sest no, kõik on kõigega seotud. Aga et seda ikkagi proovida, siis ma proovisingi joonistada natuke kurjemat sorti tegelasi. Aga jõudsin ikkagi sellise variandin, et isegi kui on vaja väljendada mingit kurjemat sorti tunnet või tegelast, et siis ma teen talle nagu sellise keebi või siis maski, aga seal talt piilub välja ikka armas tegelane. Et igastahes ma ise ei sooviks teiste inimeste aega raisata oma isikliku viha või negatiivsusega, et kuna minu pilte vaatavad.
Et võiks öelda, et mõnes mõttes on see joonistamine ka nagu iseenda tundma õppimine ja programmeerimine. Et kui ma praktiseerin seda nagu ja teen kogu aeg joonistan seda paperi peal sellist maailma, kus ma ise olla tahan, et siis tuleb see ka mu päriselus nagu paremini välja kõikides pisiasjades. Ma keskendun sellele helguse või mõnusale tundele ja lasen ja siis vaatan nüüd, mis välja tuleb selle pildi pealt. Ja samamoodi ka nagu reaalses elus, et keskendun sellele tundele ja siis lasen füüsikalisel reaalsusel selle järgi vormuda. Et ma arvan, et see töötab paremini kui mingi tahtega tegemine. Ja üldiselt ma ei pane ka oma teostele nimesid. Et kuna ma niikuni ainult ühte asja väljendan, siis ma arvan, et selleks ei ole nagu suuremat põhjust. Et ma jätan nii endale kui vaatajatele võimaluse seal näha, mida iganes tol hetkel seal vastu peegeldab. Et niikuni iga inimene näeb seal erinevalt ja vastavalt tema enda olemusele. Ja ise ma olen mõelnud, et mu kukujukud, ehk siis pika peal on need tegelased sellise nime saanud, kannavad endas sellist sõnumit nagu olemasolemise rõõm. Et nad on nagu sellised väiksed meeldetuletajad, et kui keegi neid kuskil näeb, siis see puudutab seda inimest just selle koha pealt ja tuletab meelde, et ainuüksi sinu enda olemas olemine on juba suur rõõm. Aitäh!